Bon, alors, messieurs, là, vous allez vous abstenir 2 minutes de parler. Donc, aujourd'hui, notre après-midi sera la dernière pour cette saison, parce qu'au mois de juin, l'année dernière... Oui, il marche, mais il ne marche pas dans la salle. Donc, aujourd'hui sera notre dernière de la saison pour le cri de la Seine Info. C'est un après-midi poétique. On a déjà eu fait par le passé un après-midi poétique et littéraire. Jean-Paul doit s'en rappeler, c'était à la base d'Ontique. À l'Aïoli. Aïoli. C'est ça, un Aïoli poétique et littéraire. On recommencera peut-être un jour d'ailleurs. Oh, que c'était bien. Ouais, on le refera, c'est promis. C'est, surtout moi, c'était très bien. C'est promis. Donc aujourd'hui c'est Jean-Paul Piazza qui va nous parler de différents auteurs de Rimbaud à nos jours, d'après ce qu'on avait parlé, et puis qu'il ira peut-être un ou deux de ses textes à lui aussi, parce qu'il écrit dans la poésie et il fait de très beaux poèmes. Oh. Pour avoir lu ses livres, je peux m'avancer à le dire aussi. Merci. Le Gabi est un poète à sa façon, il s'en va, dit, il a eu peur. Voilà. Gabi, il a eu peur du micro. Et du coup, il va nous lire des textes de différents auteurs, si j'ai tout compris. À peu près. À peu près, voilà. Merci d'avance, et s'il ne sait pas bien, on le frappera. On va faire un petit détour, avant de parler de Rimbaud, par l'Espagne. Federico García Lorca, à qui l'on demandait une petite définition de la poésie, il répondait « je ne sais pas la définir, je ne peux pas vous dire. Ce que je sais, c'est qu'en moi bouillonne sans cesse, tourbillonne un foyer de braise, de sang, de larmes et de flammes qui coule dans tout mon corps, jusque dans toutes mes veines, pour finir au bout de mes doigts, au bout de la plume que je tiens, ces fleurs multicolores et ces plages et ces pages de danse et de rire où j'attends que l'on vienne me chercher. » Voilà, c'est tout ce que je peux vous dire de Federico García Lorca, qui s'est fait assassiner par les sbires de franquistes en 38, je crois, parce qu'il avait une vie privée assez particulière, bien sûr, très décriée à l'époque. Aujourd'hui, c'est la mode. Et aussi parce qu'il était plutôt du camp républicain, voilà. Et je le tiens pour le plus grand poète espagnol du XXe siècle, avec Alberti aussi, bon. Voilà. Maintenant, nous allons voir le petit Rimbaud. Quand je dis le petit, c'est parce que c'était presque encore un enfant quand il a commencé à écrire. Il a écrit, à l'âge de 16 ans, des poèmes qui ont bouleversé la poésie de son époque. À 16 ans, il écrivait déjà à son éditeur futur, un proche, ce qu'il exigeait, ce qu'il attendait de la poésie, ce qu'il attendait des poètes, en disant par exemple « La vraie vie est ailleurs, nous ne sommes pas au monde, il faut réinventer l'amour. » À 16 ans, à 16 ans, à 17 ans, 16, 17 ans, et joignant le geste à la parole, il a écrit, oh, je ne vais pas vous le dire, le bateau ivre, c'est trop long, et c'est trop, il y a trop de vocabulaire, d'une richesse qui va nous égarer. Et donc, pour Rimbaud, le poète devait se faire voyant, c'est-à-dire exprimer le dérèglement raisonné de tous les sens, y compris avec l'artifice de quelques produits aujourd'hui consommés presque quotidiennement, mais à l'époque très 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 rarement. Et donc, il a commencé à écrire un petit peu de la façon où l'on écrivait comme lui, avant lui, comme Victor Hugo, comme Baudelaire, qui étaient ses grands maîtres. Et
Vous allez voir comme il était déjà très, très éveillé. Par les soirs bleus d'été, j'irai par les sentiers, picoté par les blés foulés, l'herbe menue. Rêveur, j'en sentirai la fraîcheur à mes pieds. Je laisserai le vent baigner ma tête nue. Je ne parlerai pas, je ne penserai rien, mais l'amour infini me montera dans l'âme et j'irai loin, très loin, comme un bohémien, par la nature heureux, comme avec une femme. Quand on sait qu'il n'aimait pas trop les femmes, il s'était trompé. Enfin, pas vraiment. Je vous dirai pourquoi après. Donc, il se promène comme ça, dans la campagne. Et au cours de ses promenades, il a écrit son fameux poème qui s'appelle « Ma bohème », que tout le monde connaît, je pense. Non. Non ? On l'apprend à l'école primaire, maintenant on l'apprend plus. C'est vrai. Le dormeur du bal. Mais je vais le dire tout à l'heure. C'est des merveilles, ce sont des merveilles. Ma bohème. Je m'en allais les poings dans mes poches crevées. Mon paletot aussi devenait idéal. J'allais sous le ciel, muse, et j'étais ton féal. Ah, que d'amour splendide j'ai rêvé. Mon unique culotte avait un large trou. Petit pousset rêveur, j'aigrenais dans ma course des rimes. Mon étoile était à la grande ours. Mes étoiles au ciel avaient un doux froufrou. Et je les écoutais le soir au bord des routes, le bonsoir de septembre, où je sentais des gouttes de rosée à mon front comme un vin de vigueur. Où, dans l'ombre, au milieu des ombres fantastiques, comme une lyre, je tirais les élastiques de mes souliers blessés, un pied contre mon cœur. 16 ans. Il est né en 54, un mot. 16 ans, 1870, la guerre contre la Prusse éclate, et comme il était des Ardennes, la guerre n'était pas loin. Et il a écrit ce fameux poème, Le Dormeur du Val, qui est connu, mais qui réserve une surprise à la fin. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent. C'est un trou de verdure où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort sous le soleil. Dans l'herbe pâle nue, il dort. Ah oui, les pieds dans les glaïeuls, il dort. En souriant, comme sourirait un enfant malade. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne luit. C'est un petit val qui mousse de rayons. C'est un petit val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. On peut le trouver, ça, la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort, souriant comme sourirait un enfant malade. Il fait un somme. Nature, berce-le.
chaudement il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine. Il dort sous le soleil, la tête, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a deux trous rouges au côté noir. Droit, c'est parmi les poètes de l'époque, parisiens, etc. Verlaine avait entendu parler de lui. Il l'a invité à venir à Paris. Et comme il était prisonnier de l'atmosphère familiale et qu'il voulait s'en échapper à tout prix, il est parti en stop de l'époque, c'est-à-dire le train, sans billet. C'était un voyou. Un voyant et un voyou. Et il est arrivé à Paris avec le bateau ivre sous le bras. C'est-à-dire avec le poème qui a révolutionné la poésie du 19e siècle. Ils étaient tous ébahis, sauf François Copé, qui disait que c'était facile de prendre un livre des sciences naturelles et de faire une liste de toutes les fleurs et de toutes les plantes qu'il y avait dans l'eau, etc., etc. Autrement dit, c'était un jaloux. Donc, il y a eu cette histoire entre Verlaine et Rimbaud, cette histoire d'amitié entre hommes, on va dire, d'amour, carrément, qui a été très, très, très nuisible à son équilibre. Parce que Verlaine était quand même très, très possessif, bien que marié et père de famille, déjà. Bien, c'était... Et donc, La saison en enfer, qu'il a commencé à écrire à 18 ans, retrace un peu ses difficultés à Bruxelles et en Angleterre, où ils vivaient tous les deux. Et donc, je me propose de vous lire les premières pages de La saison en enfer, qui sont quand même... Jadis, écoutez bien, hein, parce que c'est très précis ce qu'il dit. Jadis, si je me souviens bien, ma vie était un festin où s'ouvraient tous les cœurs, où tous les vins coulaient. Un soir, j'ai assis la beauté sur mes genoux et je l'ai trouvée amère et je l'ai injuriée. Je me suis armé contre la justice. Je me suis enfui, ô sorcière, ô misère, ô haine. C'est à vous que mon trésor a été confié. Je parvins à faire s'évanouir dans mon esprit toute l'espérance humaine. Sur toute joie pour l'étrangler, j'ai fait le bon sourd de la bête féroce. J'ai appelé les bourreaux pour, en périssant, mordre la crosse de leur fusil. J'ai appelé les fléaux pour l'étouffer, pour m'étouffer avec le sable, le sang. Le malheur a été mon Dieu. Je me suis allongé dans la boue. Je me suis séché à l'air du crime. Vous voyez, on est loin de la bohème, hein, et du dormeur du Val. Hein. Et j'ai joué de bons tours à la folie. Et le printemps m'a apporté l'affreux rire de l'idiot. Oh. Or, tout dernièrement, m'étant trouvé sur le point de faire le dernier couac, parce que le dernier couac, ça veut dire qu'il était à l'hôpital. À l'hôpital, on ne sait pas si c'est en Angleterre ou à Bruxelles, après que Verlaine lui ait tiré dessus. Certains s'accordent pour dire que ça n'a aucune importance. Or, tout derrière, hein, j'ai songé à rechercher la clé du festin ancien. Cette clé, la charité est cette clé. Cette inspiration prouve que j'ai eu tort, que j'ai rêvé. Tu resteras hyène, etc. Se récrit le démon qui me couronna de si aimables pavots. Gagne la mort avec tous tes appétits, ton égoïsme et tous les péchés capitaux.
Ah, j'en ai trop pris. Le pavot. Hein, le pavot, c'est opium. Mais cher Satan, s'adresse à carrément. Il s'adresse à Satan, il s'adresse au Dieu aussi, à Dieu. Hein. D'égal à égal. Je vous en conjure une prunelle moins irritée. En attendant ces quelques petites lâchetés en retard, vous qui aimez dans l'écrivain l'absence des facultés descriptives ou instructives, je vous détache ces quelques feuillets de mon carnet de damnés. Voilà. Aussitôt que l'idée du déluge se fut rassise, un lièvre s'arrêta dans les sainfoins et les clochettes mouvantes et dit sa prière à l'arc-en-ciel à travers la toile d'araignée. Oh, les pierres précieuses qui se cachaient, les fleurs qui regardaient déjà. Dans la rue, la grande rue sale, les étals se dressèrent et l'on tira les barques vers la mer étagée là-haut, comme sur les gravures. Le sang coula chez Barbe Bleue. Qu'est-ce que ça vient faire là, hein ? Aux abattoirs, dans les cirques, où le sceau de Dieu blêmit les fenêtres, le sang et le lait coulèrent. Les castors battirent, les mazagrans fumèrent dans les estaminets. Dans la grande maison de vitres, encore ruisselante, les enfants en deuil regardèrent les merveilleuses images. Voilà. Ça, c'est la première page des Illuminations. Et je voulais vous dire celui que je préfère des Illuminations, parce que c'est le plus accessible. J'ai essayé de le mettre en musique. Je me suis arrêté au troisième couple, à la troisième strophe. Mais je ne renonce pas. Non, parce que c'est de la prose, c'est pas rythmé. Hein. Aube. Alors là, vous allez en voir des images qui tournent. J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au front des palais. L'eau était morte. Les camps d'ombre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes. Les pierreries regardèrent et les ailes s'élevèrent sans bruit. La première entreprise fut dans le sentier déjà rempli de fraises et blêmes éclats, une fleur qui me dit son nom. Je ris au Wasserfall blond. Qu'est-ce que c'est un Wasserfall, vous le savez ? Eh bien, moi, je viens de l'apprendre. C'est une chute d'eau. Sauvage, une cascade. Alors, cascade, blond, à cause du soleil qui traversait. J'ai cru que le Wasserfall, c'était une fleur. Mais c'est un mot allemand. Wasserfall, blond. Voilà. Qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors, je levai un à un les voiles dans l'allée en agitant les bras. Par la plaine où je l'ai dénoncée au coq, à la grande ville, elle fuyait parmi les clochers et les dômes. Et courant comme un mendiant sur les quais de marbre, je la chassais. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entourée avec ses voiles ramassées. J'ai senti un peu son immense corps. À l'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi. Voilà. Que crains-tu de la guêpe ivre de son vol fou ? Vois le soleil toujours poudroie quelques trous. Que ne t'endormais-tu le coude sur la table ? Pauvre âme pâle. Au moins cette eau glacée, bois-la, puis dors après, allons, tu vois, je reste, et je dorloterai les rêves de ta sieste, et tu chantonneras comme un enfant bercé. Midi sonne, de grâce, éloignez-vous, madame, il dort. C'est étonnant comme les pas de femme résonnent au cerveau des pauvres malheureux. Midi sonne, j'ai fait arroser dans la chambre. Va, dors, l'espoir luit comme un caillou dans un creux.
Ah, quand refleuriront les roses de septembre. C'est pas une question, hein, c'est un souhait, une attente. Voilà. Apollinaire, où est-il ? Apollinaire, le voilà. Apollinaire qui a écrit, je ne vais pas vous lire Zone, parce que c'est le plus connu, non, le plus connu, mais le plus long, et le plus barbant. Non, hein. Mais on va lire, par exemple, des petits poèmes qui sont déjà très, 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 comment dire, nouveaux, assez nouveaux pour son époque. Comment ça s'appelle ? Vous connaissez le pont Mirabeau ? Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Et mes amours, faut-il qu'ils m'en souviennent ? L'amour venait toujours après la peine. S'en vient de la nuit, s'en de l'heure. Et je demeure, voilà. Retournons à nos moutons. Ben, Marie, vous y dansiez, petite fille, y danserez-vous, mère grand ? C'est la maclotte qui sautille, toutes les cloches sonneront. Quand donc reviendrez-vous, Marie ? Les masques sont silencieux et la musique est si lointaine qu'elle semble venir des cieux. Oui, je veux vous aimer, mais vous aimer à peine. Et mon mal est délicieux. Les brebis s'en vont dans la neige. Les flocons de laine et ceux d'argent, des soldats passent, et que neige. Un cœur à moi, ce cœur mangeant, changeant, imbécile. Changeant, puis encore, que sais-je. Oh, je vois rien. Mais où s'en iront tes cheveux, crépus comme une mer qui moutonne ? Sais-je où iront tes cheveux et tes mains, feuilles de l'automne, que jonchent aussi nos aveux ? Je passais au bord de la Seine, un livre ancien sous le bras. Le fleuve est pareil à ma peine, il s'écoule et ne tarit pas. Quand donc finira la semaine ? Desnos était le plus surréaliste des surréalistes, à mon avis. Alors, j'ai tant rêvé de toi que tu perds ta réalité. Est-il encore temps d'atteindre ce corps vivant et de baiser sur cette bouche la naissance de la voix qui m'est chère ? J'ai tant rêvé de toi que mes bras habitués, en étreignant ton ombre, à se croiser sur ma poitrine, ne se plieraient pas au contour de ton corps, peut-être. Et que l'apparence réelle, que devant l'apparence réelle de ce qui me hante et me gouverne depuis des jours et des années, je deviendrais une ombre sans doute. Ô balance sentimentale, j'ai tant rêvé de toi qu'il n'est plus temps sans doute que je m'éveille. Je dors debout, le corps exposé à toutes les apparences de la vie et de l'amour. Et toi, la seule qui compte aujourd'hui pour moi, je pourrais moins toucher ton front et tes lèvres que les premières lèvres et le premier front venu. J'ai tant rêvé de toi, tant marché, parlé, couché avec ton fantôme, qu'il ne me reste plus, peut-être, et pourtant, qu'à être le fantôme parmi les fantômes et plus ombre cent fois que l'ombre qui se promène et se promènera allègrement sur le cadran solaire de ta vie. C'est l'un des plus grands poètes surréalistes, à mon avis. Mais mon avis vaut ce qu'il vaut. Hein. Il était injustement traité, et par Breton, et par la postérité. Pourquoi il a écrit ce poème, à votre avis ? Pourquoi il dit « je ne toucherai jamais » tout ça ? Parce qu'il était fou amoureux d'Yvonne Georges, qui était la chanteuse de l'époque, une chanteuse extrêmement originale, très originale, et qui avait insufflé à la chanson de son époque une âme nouvelle et
qui n'était pas du tout populaire. Elle était très connue, mais pas populaire. Elle n'était pas aussi connue que Bert Silva, par exemple, ou que Fréhel. Mais elle était plus originale. Mais elle ne l'aimait pas. Elle ne l'a jamais aimé. Et donc, il a vécu avec... comment elle s'appelait ? Avec... en fait, il vivait entre artistes, hein. Les hommes et les femmes, c'était les peintres avec les poètes, les poétesses, les poétesses avec les peintres. Et comment ? Destos, il a vécu avec Kiki de Montparnasse, qui était un modèle des peintres, et qui était une très belle femme, très belle femme. Donc il s'est un peu consolé avec elle, je crois. Je ne suis pas sûr. Reléchard a participé au groupe surréaliste. Mais il s'en est détaché car il trouvait que c'était un peu trop artificiel comme travail. Il fallait redonner du sens à l'existence, comme si les surréalistes avaient supprimé le sens de l'existence. Non. Mais bon, ils n'étaient pas d'accord. Et là-dessus est arrivée la guerre de 40. Et tous les surréalistes se sont barricadés. Ils se sont foutu le camp, Breton en tête, aux États-Unis. Tandis que Reléchard, et lui, il a été résistant. Il a été responsable d'un maquis dans les Hautes-Alpes, à Serrest. Et il était responsable d'un maquis qui était chargé du parachutage et de l'atterrissage des avions. Il s'appelait sous le pseudonyme de Capitaine Alexandre. Trois galons, hein. Alors qu'il n'était pas du tout militariste. Il est devenu un grand combattant qui a forgé sa poésie par la suite à l'aune de cette résistance qui est devenu un poète totalement, totalement engagé. Merveilleux poète. Qui n'a pas eu le prix Nobel alors que Annie Ernaux l'a obtenu. Ça, j'ai jamais compris pourquoi. Ah, le rachet de la diversité. Bon, ça, c'était une parenthèse. Il faudra couper ça au montage, s'il vous plaît. Parce que là, pendant les surréalistes, après la guerre, il y a eu l'école de Rochefort. L'école de Rochefort, ce n'est pas Rochefort-sur-Mer où il y a tout l'arsenal de l'armée française, de la marine nationale, non. C'est Rochefort-sur-Loire, dans le Maine-et-Loire. Pourquoi je vous en parle ? Parce que ça a été fondé, tous ces membres ont été rassemblés par Jean Bouillet, de Sifour. Ah, il a pris un point, celui-là. Il était ici à la retraite, hein. Mais c'était un pharmacien qui était poète et qui a créé cette école de Rochefort pas contre les surréalistes, mais pour garder une partie de leur liberté d'expression, mais pour célébrer aussi la vie la plus courante, la plus végétale, la plus rustique même. Et il y a quelques poètes connus qui en ont fait partie, notamment Jean Follin, que j'ai là, Guilvic, et surtout mon poète préféré de l'école de Rochefort, René Guy Cadou, qui est un poète merveilleux, qui était instituteur et qui a écrit des poèmes magnifiques, notamment à sa femme, Hélène, qui lui a survécu longtemps, puisque le pauvre est mort à 31 ans. Il a écrit ce poème que je vais vous dire, j'espère sans me tromper. Il s'appelle « Je t'attendais ». Je t'attendais ainsi qu'on attend les navires dans ces années de sécheresse, quand le blé ne pousse pas plus haut qu'une oreille dans l'herbe, qui écoute apeuré la grande voix du temps. Je t'attendais et tous les quais, toutes les routes ont retenti du pas brûlant qui s'en allait vers toi, que je portais déjà sur mes épaules comme une douce pluie d'été qui ne sèche jamais. Tu ne remuais que par quelques paupières, quelques pattes d'oiseaux sur les vitres gelées.
Je ne voyais en toi que cette solitude qui posait ses deux mains de feuilles sur mon cou. Et pourtant, c'était toi, dans le clair de ma vie, ce grand tapage matinal qui m'éveillait. Tous mes vaisseaux, tous mes oiseaux, tous mes pays, ces astres, ces millions d'astres qui se levaient. Ah, que tu parlais bien, quand toutes les fenêtres pétillaient dans le soir ainsi qu'un vin nouveau. Quand les portes s'ouvraient sur des villes légères où nous allions tous deux par les rues enlacées. Tu venais de si loin derrière ton visage que je ne savais plus à chaque battement si mon cœur durerait jusqu'au temps de toi-même, où tu serais en moi plus forte que mon sang. On va parler de la poésie en chanson. La poésie en chanson, c'est la seule forme qu'elle a aujourd'hui, en fait. Enfin, à mon sens. Parce qu'il y a des tas, il y a des tas d'écoles poétiques actuellement. Il y a des tas de petites chapelles la cervelle, et qui ne parle absolument pas de nous, de notre vie, de notre existence, de cette gravité, et puis de cette joie de vivre, enfin. Et il y a quelques poètes, quand même, qui ont été mis en musique. Aragon, par Jean Ferrat, par Léo Ferré. Bon, vous les connaissez, donc je ne vais pas vous les dire. Hein. Mais... Il y a Brassens, il s'est rué dans la chanson d'une façon tellement originale et tellement surprenante que ça pouvait pas ne pas marcher. Il était tellement à part, tellement, sous tous ses aspects physiques, intellectuels, musicaux et poétiques, que ça a fini par marcher, quoi. Quand il est arrivé à Paris, il a vraiment beaucoup, beaucoup souffert. Il était viré de partout, de tous les cabarets où il passait les auditions. Seulement, il y a quelqu'un qui l'avait remarqué, Patachou. Il a eu une audition chez Patachou, et là, ça a été le déclic. Il a réussi. Elle l'a lancé comme ça. Elle l'a lancé. Et son succès ne s'est jamais démenti. Et ses chansons les plus poétiques sont pas forcément les plus connues. La preuve. Je vais vous dire, par exemple, est-ce que vous connaissez Pénélope ? Pénélope. Hop, hop. Oh, ça y est. Hop, hop. Pénélope, hop, hop. Non, Pénélope, c'est une chanson sur la vertu de la fidélité et en même temps une invitation à prendre quelques libertés avec cette fidélité. Toi l'épouse modèle, le grillon du foyer, toi qui n'as point d'accroc dans ta robe de mariée, toi l'intraitable Pénélope. En suivant ton petit bonhomme de bonheur, n'as-tu jamais bercé en tout bien, tout honneur, de jolies pensées interlopes, de jolies pensées interlopes. Derrière tes rideaux, dans ton juste milieu, n'as-tu jamais, en attendant le retour d'un Ulysse de banlieue, penché sur tes travaux de toile, les soirs de vague à l'âme et de mélancolie, n'as-tu jamais en rêve, au ciel d'un autre lit, compter de nouvelles étoiles, compter de nouvelles étoiles. N'as-tu jamais osé appeler de tes voeux l'amourette qui passe
qui vous prend aux cheveux, qui vous compte des bagatelles, qui met la marguerite au jardin potager, la pomme défendue aux branches du verger. Et là, le désordre à vos dentelles, et le désordre à vos dentelles. N'as-tu jamais voulu retrouver en chemin ce diable, ce démon qui son arc à la main décoche des flèches malignes qui rend leur chair de femme aux plus froides statues, les bascules de leur socle bousculent leur vertu, arrachent leurs feuilles de vigne, arrachent leurs feuilles de vigne. N'aie crainte que le ciel ne t'en tienne rigueur, il n'y a vraiment pas là de quoi fouetter un cœur qui bat la campagne et galope. C'est la faute commune et le péché véniel, c'est la face cachée de la lune de miel et la rançon de Pénélope, et la rançon de Pénélope. Hop. Et non pas bête. Hein. Ça, c'est mes petits voyages intérieurs. Mes petits voyages de jeunesse. Mes petits voyages là-haut. Hein, parce que moi, je ne suis pas un grand voyageur. J'ai hanté, arpenté toutes les sécheresses, toutes les friches, tous les chaumes de l'or du monde, de l'or du temps. J'ai écumé, gravi, franchi tous les versants, toutes les criques, toutes les grèves, des prières, des quêtes et des serments floués aux pieds, pour y jeter, disperser toutes les cendres, tout le sable et le vent de nos joies, de nos peines, de nos promesses anonymes. J'ai écrété, émondé toutes les branches, toutes les cimes de nos espoirs et de nos rêves inassouvis, au bord, au creux, au long des grandes routes, de ces chemins sans déraison. Gorgé de la sève, du sang, de nos saisons, de nos fronts éperdus. J'ai dansé, trébuché, chanté, vociféré, comme un ours ivre de lune et de rage, sous les huées neigeuses et grises de la nuit, les pieds lestés de boue, de chaînes invisibles, les lampes, les tempes, le regard bercé, versé l'étoile. Je me suis retrouvé transi de froid, de doute, d'infortune, au pied de ces hauts murs, ces hautes tours de solitude, sans pouvoir donner corps, sans pouvoir forger d'âme, ni désigner de nord à la fièvre et au chant de ce cœur incertain, de ce cœur inutile. J'ai frappé à toutes les portes closes, à toutes les fenêtres éteintes, des fraternités, des équités trahies, à toutes les flambées de ces balles or et sang, aux musiques sans nom, aux musiques foraines, qui m'ont toujours laissé au seuil, à l'orée de leur âtre éternel. J'ai cru, j'ai voulu choir au fond d'abîmes et de ravins, criant, grisant d'appels, de pierres vengeresses, pour mieux y voir craquer de sève, de rires inaudibles, et mieux en rejaillir fracas, bridelles et déchines. Je m'y suis affranchi de toutes les querelles, toutes les guerres infertiles, entre le goût du sort et des chemins chérissables, des lendemains chérissables, pour ne jamais fermer ma besace, mon âme, ma barque, mes dérives, mes veines gibecières, à l'infini des soifs, des fins interdites. Ainsi, coûte que coûte, ainsi, vaille que vaille, j'irai de tout mon sang, de tous ces battements, à la croisée des maux, des servitudes et des curés, enfin bravés, traqués, vaincus. J'irai de tous mes feux, tous mes courages inédits, vers ces gorges, ces plaines, ces vallées, ces pistes, ces neiges, ces soleils arables, saisissables,
à perte d'offrande et de vue, de souffle, d'espoir et d'orage. J'irai de tout cœur, de tout ce cœur ensorcelé, partout l'embrasement de mes lisières, de mes errances pacifiées, jusqu'au bleuissement des aurores et des soirs, à l'entremêlement des quêtes et des peurs, aux enchevêtrements de la terre et du ciel. Je vous remercie. Ça, c'est mes petits voyages intérieurs. Mes petits voyages de jeunesse. Mes petits voyages là-haut, hein, parce que moi, je ne suis pas un grand voyageur. J'ai hanté, arpenté toutes les sécheresses, toutes les friches, tous les chaumes de l'or du monde, de l'or du temps. J'ai écumé, gravi, franchi tous les versants, toutes les criques, toutes les grèves, des prières, des quêtes et des serments floués aux pieds, pour y jeter, disperser toutes les cendres, tout le sable et le vent de nos joies, de nos peines, de nos promesses anonymes. J'ai écrété, émondé toutes les branches, toutes les cimes de nos espoirs et de nos rêves inassouvis, au bord, au creux, au long des grandes routes, de ces chemins sans déraison. Gorgé de la sève, du sang, de nos saisons, de nos fronts éperdus. J'ai dansé, trébuché, chanté, vociféré, comme un ours ivre de lune et de rage, sous les huées neigeuses et grises de la nuit, les pieds lestés de boue, de chaînes invisibles, les lampes, les tempes, le regard bercé, versé l'étoile. Je me suis retrouvé, transi de froid, de doute, d'infortune, au pied de ces hauts murs, ces hautes tours de solitude, sans pouvoir donner corps, sans pouvoir forger d'âme, ni désigner de nord à la fièvre et au chant de ce cœur incertain, de ce cœur inutile. J'ai frappé à toutes les portes closes, à toutes les fenêtres éteintes, des fraternités, des équités trahies, à toutes les flambées de ces balles or et sang, aux musiques sans nom, aux musiques foraines, qui m'ont toujours laissé au seuil, à l'orée de leur âtre éternel. J'ai cru, j'ai voulu choir au fond d'abîmes et de ravins, criant, grisant d'appels, de pierres vengeresses, pour mieux y voir craquer de sève, de rires inaudibles, et mieux en rejaillir fracas, bridelles et déchines. Je m'y suis affranchi de toutes les querelles, toutes les guerres infertiles, entre le goût du sort et des chemins chérissables, des lendemains chérissables, pour ne jamais fermer ma besace, mon âme, ma barque, mes dérives, mes veines gibecières, à l'infini des soifs, des fins interdites. Ainsi, coûte que coûte, ainsi, vaille que vaille, j'irai de tout mon sang, de tous ces battements, à la croisée des maux, des servitudes et des curés, enfin bravé, traqué, vaincu. J'irai de tous mes feux, tous mes courages inédits, vers ces gorges, ces plaines, ces vallées, ces pistes, ces neiges, ces soleils arables, saisissables, à perte d'offrande et de vue, de souffle, d'espoir et d'orage. J'irai de tout cœur, de tout ce cœur ensorcelé, partout l'embrasement de mes lisières, de mes errances pacifiées, jusqu'au bleuissement des aurores et des soirs, à l'entremêlement des quêtes et des peurs, aux enchevêtrements de la terre et du ciel. Merci. Je vous remercie.